Né mumpung ada petunjuk né. Kuku nyén kelés né? Pasti kuku jangiré mara. Wih, bos keras soal misi. Nu jijian ya. Ah, yén ba nikah pasti kéné megang mik. Né, yén ba bajak ayu kalau di sini megang miknya ngontal dia nanti. Awan di radio lah kéto dingeh. Inggih. Ngelas pas umah kéto. Tadi bisa? Macet sinyal. Begitu akan pulang. Mulai susah umah kéto. Mundur, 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 mundur. Né sing nawang arah jaja. Mundur, mundur, mundur. Adi kembar ci jak I Nemlé dia. Oh, adi kembar ci jak I Nemlé dia. Masa orang kembar aja yo. Ci apa tawang ci? Menék kijo. Menék menjadi juara apa tawang ci? Men nyé juara? Juara eh. Juara satu. Juara satu Barok. Klungkung. Klungkung. Juara dua. Badung. Badung. Juara tiga. Gianyar. Men dija laku Denpasar jak Bangli. Hei. Wih. Jelaé memang luar biasa, tepuk tangan dong untuk Jelaé. Cang uling tunian bejejeh. Ada ya? Di belakang terus terang ngetuk bayun cang. Bin pidan ya karoboh panggung ini. Ada ya, dong? Bes semuntu gedén-gedén jangiré. Konyang soroh kéto-kéto kan ini. Belising idang sirep sing ada adi. Adi gedé ora. Man. Mokoh. Patuh tuh. Aja. Awang-awangé. Tapi luar biasa, Jelaé sangat mengajekan dan melestarikan yang namanya seni dan budaya. Benar. Pat. Tingalin ah, di Jelaé gé tamu undangan muné-muné gedén. Jé. Né tuh. Sing tamu undangané nak bu ilang. Oh, bu ilang. Né, Bu, anak-anak negak deh. Aja. Sing ngaé-ngaé tuni cang mara kedini ba kena prank. Prank ya, Prank apa? Tuh pecalangé dauh tuni tuh kan. Oh. Sét cang tekuli kaja seret mara mereren. Swastiastu, Pak, niki Jelaé nggih. Nggih, nggih, niki ampun ring ija acarané. Drika, Pak, masuk, masuk, masuk. Mai ke gangé cang orina. Seret mara kedini konyo mata tertuju ke cang. Né jelema budu-buduan apa kéngkén né bisa kan? Berarti ternyata dajanan macelep. Aja. Mara aja macelep dajanan orina mentas ini tuh di kandang celengé cang ajak mentas. Mek jejeh bayun cang kandang memedi cang dini nyén. Keting-tingé tuh akan sing rebut medang cang. Apa? Hah? Keting-ting. Wé, keting-ting. Keting-tingé di Bangli mula kéto keting-tingé. Iya, sih. Kebet-beté. Kebet-bet kéto nah. Apa? Kebet-bet. Yén sakit mara kebet-bet. Si yén cang tuh di Denpasar tuh mau kebet-bet ke ci aja, eh? Oh, sakit ci liwat kemu kebet-kebet nanti kéto. Sing kebet-kebet, eh, léak barak ci. Apa léak badeng? Sing kéto maksud cangé. Men. Kebet-bet ci, né. Tuh, bo biasané kan yén ke Tanjung, batis ke Tanjung, tuh, aduh, kebet-bet batis kéto. Tuh kebet-kebet tuh. Men. Né kebet-bet tuh. Oh. Apa kedé oraha? Cai sing membela nang bedik, Ci. Kebeden tingé, kebet-beté. Yén di Negara mara bagus. Enggih. Bé bagus. Mara cepok ci ngomong buuk dari bubut ci. Apa wuuk? Yén di Negara né madén beden punyan tiang. Hah? Beden punyan tiang. Tiing, tiing, tiang. Tiing. Apa? Tiing. Non di Negara tiang ada. Betiang. Adi mejenging umah tabuan. Ki umah tabuan. Nih. Sound terus. Apa? Umah tabuan sound. Eh, lamun sound tuh nak bolong. Sound tuh. Tuh, né kan. Apa né? Eh, nyak latik benci. Ngawang-ngawagin lan subuh. Né, nak, apa dan né ulang tahun STT? Apa STT? STT nomor 2. Adi? Anak nomor 2 tuh tinggal STT dek ada. Ané paling kelik STT tu. Né nomor 3 STT mang. Merpat. Dot. Dot. Tut. Tot. Di Negara tot, sing bisa ora tut. Mendé. Contoh. Dadi. Ketika awak. Adi awak urusin Negara nak mula kéto Negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Ada. Eh, Negara ga maluna yén ro nerega yo dadé. Apa? Oren, oren. Ga. Lah yén Re Nerega, masa mani takonin. Iban uli jo, uli Nerega. Men engkén apa malu? Negara, ga, ga, ga. Oh, ga, nan. Negara. Ne. Nelik. Adi iban ngorahang. Men? Awak ngelah gumi. Nah, cang sing ngakuin gumin ciné. Adi iban ngartiang. Men cang ngorang ne. Iban nak ne kéto maluna bungot. Bé bungot. Bé bungot. Né, né, né. Cang, cang, cang ngartiang. Adi awak kedék. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Barongsai. Men nelik galak rengas tuh. Mula kéto ya nak Negara rengas tuh tegas. Lamun ngomong celana agak goloha. Bin, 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 bin. Mencaplaga di penggola. Bin, bin. Kéné sandal ngangsut di pagaha. Oh. Jit ngangah kena tabia. Eh, di Negara tabia biasa, yén tabia yo ngelah gumi jelék. Adi gumi jelék? Bangli. Bangli. Bangli adan gumi gé bu jelék. Adi kéto? Eh, Bangli. Bangli. Terdiri dari dua suku kata. Apa kén? Bang dan li. Bang. Barak. Li. Dek, sini. Bes keliwat jelé sing nyidang artia. Bo taén makisig matan cainé ka matan ai. Eh, do kaling matan awak ka matan ai, ulu ati bo taén ka ulu atu. Cai ngawag ngartiang gumi bang barak li. Hihihi. Men apa? Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Ini kedék sih. Malu. Cai nadak ngaé kanda kéné, ci sing taén mersuang kanda kéné, cai. Nah, coba. Cai nadak, cai. Mongké bagus. Di kalangané cai meletang timpal, cai. Nah. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Ya lu. Eh, bang, koné ngidih liak, pang liak barak dadi. Di Tabanan kan sumber liak ya. Sing. Oh, saja. Liak ibu gung kéto. Cara dulu, liak ini ikéné man kipas liak ngangsut di kéné terowongan kéto. Buat terowongan. Jaring. Oh, jaring. Sing kéto. Enggak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu artinya berani dan semangat. Semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Nah, bagus, berarti bagus, bagus. Ci uli jo. Denpasar. Artiang gumin ci. Denpasar. Den. Delod. Pasar. Peken. Denpasar. Delod. Peken. Waluan kéto. Adi alus saja, Adi. Né lu, emangné ci ngelah peken? Oh, peken, coy. Peken apa? Peken Badung. Oh, si Badungé ngelah to sing cai. Oh, berarti ci ngidih peken ke Badung. Eh, lélé, lélé, ikan ubur. Ah, ubur-ubur ikan lélé. Mabading. Oh, bading. Bading. Eh, sing ci mabading. Nih. Oh, ubur-ubur ikan lélé. Apa tuh? Miskin lé. Sing ngelah peken. Peken gé ngidih yén dini kan Tabanan jelas. Apa? Ngelah pasar Tabanan. Oh. Ada peken persiapan. Aja. Wah, di Bangli jelas. Di Bangli jelas. Ané kedék masih sai ke persiapan. Aja. Ketua STT né jani sai koné kemo. Nyén. Ke persiapan. Nyén adané. Busa man kenala beli Sugiono kéto. Sugiono. Nyén, nyén, ada bisa. Sugino sing misi, oh, ternyata. Sugino. Ih, Sugiono. Yén di Bangli, Sugiono. Sing yén né ketua STT Sugino mawibawa, yén iban jak dadua Sagino. Adi? Sanget gigi nengok. Gigin Jawa lé, Ji. Aja. Bang kéto milih ketua STT maro yo. Oh, keren, oh. Sugino Adi. Nak yo nak Jepang lah to. Adi? Cucun kakek Sugiono. Ci bebeler, Ci. Cucun kakek. Ané kén adané beli Sugino. Ring dia. Jen. Coba, coba naik beli. Kita. Oh, nyak cara Sugiono. Weh, Bang ni. Beli Sugino menirukan ogoh-ogoh tulak tunggul. Adi. Mana? Oh, ya, ya. Dados naik beli. Oh, anggotanya minta naik, naik beli, nggih. Menék, menék beli, menék beli. Kita undang naik ke atas panggung. Please welcome Sugiono. Sugino. Sugino. Bes keliwat sopan Beli Sugino kéné. Sing tawang ci to. Enggak. Terinspirasi dari tarian. Tarian apa? Tari Jauk Manis. Enggak. Aja. Pang kéné milih ketua mara cocok. Ganteng ketua STT. Né kéné-kéné pilih pasti gigisan ah. Makejengah awak. Aja. Oh, wih mbok no. Nyén to. Taén ketemu asan no. Iya. Di Kahyangan. Hai. Soalnya cantiknya kayak bidadari. Wah, iya, bunga. Eh, salah. Beli. Mula ganteng. Adi awak terus tingalé. Mai majuang adé. Awak dini sareng ngoyong. Majuang, Dék. Maju, maju. Oh, oh, oh. Oh. Duh, melék ke samping. Melék kap. Apa kap? Beli Sugino mara seken ganteng. Ganteng. Tapi sandalé kuang mawarna biru. Adi ya? Nyak apa cara Agung Ketut Rai. Wah, iya gitu. Eh, cing. Dolen nih sudah marah itu. Beli, gimana kesan dan pesannya setelah menjadi ketua STT? Hah? Mi anggoyan. Né pun nak Tabanan mabading. Adi? Mara takoné gimana pesan dan kesannya menjadi ketua STT? Bisa sing ngomong gitu, Beli. Bisa apa sing? Jelasan lagi. Aja. Yang di Bangli kan jelas. Enggak. Sing bisa ngomong gitu. Yang dini bisa sing ngomong gitu. Bisa apa sing? Adi sing. Yang kena kadi bedé ya. Nah, coba pikir. Kéné, engké dia bisa beli. Eh, coba awak jani matakon. Ini kan anniversary yang ke-19 Juli 2025. Ah, itu tanggal pelaksanaan jani. Oh, kan. Ulang tahun ke-44 tahun. Kan ulang tahun ke-44. Nah, itu di bawah kan ada stronger. Apa stronger? Stronger. Mas. Stronger together, rising forever. Apa artinya, Beli? Tidak bisa bahasa Inggris. Nén malu. Eh, ada loh, Pak. STT dini di Jelai pun seken bayuné milih ketua. Sing ada yang malu. Inggih. Awak pun lelima tuni nakonin anggota STT. Hah? Sing ada koné nawang karena apa? Inggih. Nak pengurus ngaé. Né jani bu ketua kepilih. Sing masih nawang. Né awak takonin. Stronger. Together, rising forever. Nawang artiné apa? Sing. Sing dadi kéto. Ah. Maksudnya? Sing dadi kéto. Sing nawang. Sing. Ai, mulaka. Strong tuh kuat. Strong kuat. Together. Selalu. Together bersama. Rising bangkit. Forever selamanya. Berarti STT dini itu kuat bersama untuk bangkit selamanya. Awak Cang kadét, artiné itu kalau lamun bahasa Inggris awak kita takoné. Nih, seken. Awak bu kapal sempiar lah. Weh, kapal pesiar. Aduh, Bu. Siar. Eh, yén bu kéto ci duweg bahasa Inggris ajin eh. Angké. Yo, beli. Kéné beli. Lamun bahasa Inggris tuh bedik-bedik jemak. Apa jemak nih duit-duit di ulu ati ya? Aduh, Bu, bener. Kata tuh bedik-bedik jemak. Contoh. Misalkan contoh, buku bahasa Inggris, book. Oh, bedik-bedik jemak ilang u, book. Oh. Pulpen. Pulpen, pen. Oh, tengah-tengah gitu jemak. Polisi. Police. Oh. Halo, halo. Saja no. Ah. Yén bola. Ball. Oh. Oh, lamun bola keluar, bol melolos. Yén jendela. Jendel. Sekenang bayun sini nangis. Bu, seken. Jendel. Yén buku. Book. Pulpen. Pen. Polisi. Police. Bola. Ball. Jendela. Jendel. Lamun méja match. Kursi kurs. Dadi aluh-aluh kéto bahasa Inggris ya. Nih lu takonin suka duka. Suka dukanya. Suka duka saat kamu dipilih tuh bagaimana? Suka dulu, suka. Wénten tiang lepas. Adi pragat ngiring kan? Dini, dini, jang, yo, dini, dini. Di sini, di sini. Dan wénten di sini. Oh, kéné buin yo dadi sing kéto wi. Dadi apa sih? Sing. Sing, di sini. Di sini. Keras aja bono. Bon apa? Bon kaki yo. Cil mau gen. Eh, nama lengkap kita koné pasti nawang ya. Pasti nawang. Sing salah awak masa Sugiono bakal orang. Sing nawang nama lengkap. Eh, aduh. Nyé mémén jadéné ah. Sing nawang koné. Dija lah gaéné bidan. Nama lengkapnya siapa, Beli? Wayan Agus Suginadi. Oh, Wayan Agus Sugina Adi. Oh, Agus nih. Sebenarnya ilangang Agus sih. Apa? Oh, nyana pasti berkasus. Biasanya misi Agus nak berkasus. Agus Buntung. Oh, gasnya Agus Buntung kan berkasus. Nih, Bom, Bom. Nih, Bom, kan makiré buntung nih. Terus gini. Nyanan bajuné kesuang ini. Eh, tapi terima kasih ya, Bli, ya. Pokoknya apa yang ditugaskan pada malam hari ini, ya. Beli terpilih menjadi ketua. Pokoknya membawa yang namanya muda-mudi di sini di Jalai, ya, semakin maju ya. Dong, ya. Ling, dong, ling, dong, ling. Dong, ling. Tadi ketua anak mula berat. Mula berat. Nah, dong, ling, nah. Monto gedé-gedéan STT mani to. Berat sang. Berat saja. Negen muni gedé-gedéan. Bos aja. Nah, bos gedé-gedé aja. Hah? Ai benar apa orang? Aku berat. Cara cang moné Pak nih, cang urtu sing dinga. Ya, ya. Gedé-gedé kujang kan. Oh, bos gedé-gedé ngujang negen gitu. Oh. Kujang negen. Oh, do tegen beli. Kujang. Dedeh angin. Cara meri. Aduh. Aja. Ai, kenyam nih manis aja nih. Oh. Tapi dua STT dini milih kalian. Adi ya? Milih ketua dua. Adi. Alih pemuda ni paling milenial. Milenial kéngkén. Ini beli Sugino. Sugino. Sugino Adi ada. Apa namanya, ketua paling milenial. Adi gitu. Oh, masan konyang berbeda di dia nu. Adi. Oh, konyang kulitnya sawo matang, di dia nu biru dongker onan kulit. Biru dongker ngawang-ngawangin. Men. Abu-abu metalik no. Patuh kecil. Aja. Itu masa merendahkan seorang ketua pemuda, ci dia pan anggota sedari gitu. Iya, kenapa cang bani ngewalek? Kenapa? Sebagai pimpinan satu, jangan terlalu tinggi ketika dijunjung, tapi jangan tumbang ketika dihina. Itu prinsip seorang pemimpin. Makanya ketika dibina, dihina, dijunjung, tinggilah. Apa pernah sini? Ih, jeg ngangin nang ngawang jeg. Nah, mondok ya lu, Bang. Nah. Ngomongé, Bli, atas waktunya. Bu kedinginan tuh nak dalam. Paracetamol ditu duri ada. Luweng. Beli malam. Itu hebat nih ketua STT. Demen, demen cang gayane demen no. Enggak. Eh, mana baju saya? Terus gisiang. Ah, begitu. Jejak ini mau keplak lah nih ditu. Begitu benjang apa suet kene set. Uling samping luwung. Iya. Makanya cang ngalih tiing busan. Iya. Nih, kene. Engkén cara kene tulak tunggu itu. Jiwa ngewalek nomor satu, tapi luar biasa, tepuk tangan untuk ketua STT yang baru. Semoga bisa memimpin STT Dharma Eka Karma. Benar. Nah, menjadi STT yang lebih berkualitas nantinya. Ya, apa buin jadi ulang tahun yang ke-44. Oh, 44 tuh ben tahun depan 45 dadan gitu. Ben 2 tahun 46 gitu. Bagi 3 tahun 47. Lu apa benar tuh apa masalahnya? Adi buin masalah anak bu benar. Tuh kecil ujang ben 2 tahun, ben 3 tahun onyang nawang. Kan benar dong. Bo benar. Tuh, adi buin masalah, ayo mere cocok masalah. Adi? Peken Badung aku eh. Tuh cek gede. Eh, ganti mani ada nih, Ban Denpasar. Denpasar. Den. Den. Konden. Pasar. Peken. Denpasar. Kondeng lah peken. Eh, di Negara liu di peken ngidih. Gak becang bang ide, Man. Sing nawang apa, Ci? Apa? Kenapa Denpasar toton tidak merubah yang namanya nah dan peken gitu? Nawang, Ci? Apa? Sejarah totono pidan Denpasar dan Badung tuh pidan dadi besik. Adanya pemekaran Bali itu harus memiliki yang namanya ibu kota. Ngelah nih madan ibu kota Denpasar. Makanya sejarah-sejarah totono tuh adalah tolak ukur ragoe. Bercerita totono apa ci sing nawang totono. Benar, Nal. Menghormati. Pidan Bali itu hanya ada delapan kabupaten. Benar. Tapi karena ingin memilih ibu kotanya Bali, Oh. makanya dibuatlah pemekaran menjadi sembilan kabupaten, yaitu ada namanya Kota Madya Denpasar. Oh. Kenapa Denpasar terpilih menjadi ibu kota? Karena Silapkan. Aja. Ci de sombong aja, aja, ci. Ci, bensin. Engken. Ci cang peken ke, ci, ya. Engken. Ci, li bangli. Ada ci sing ngelah. Ih, apa cang sing ngelah? Makenep cang ngelah. Pasih. Wah, ubur-ubur ikan lele. Apa? Miskin juga, Le. Awak mara sugih. Ba sugih. Pasih ngelah. Maka sing ngelah pasih? Belegag. Belegag apa? Liu uli kangin neked kauh di Negara pasih. Hah? Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Pas. Men cai dija ngoyong? Duur pasih. Kéné kan di Negara uli kangin neked kauh pasih. Berarti ci cara pelampung kéné. Sing. Man. Maksud awak di pesisir tu pasih konyanga. Oh, delod-delodné kéto nah. Tuh, bo di pesisir delod-delod uli kangin. Apa? Ada pasih léh iya. Ah, léh iya, yéh lah. Aduh, bo. Bes enggal-enggal. Yéh lah. Bin. Yéh kuning. Bin. Banyu biru. Bin. Kéné Gili Manuk, tuh neked kauh pasih. Oh, wah, iya. Cai di Denpasar orahin, yo. Ci ngelah pasih. Eh, biin matakon, no. Eh, Bangli, wak sing ngelah pasih, pasih cangé pasih Sanur. Bin. Padang Galak. Bin. Matahari terbit. Bin. Semawang. Bin. Lebih. Hah? Lebih Gianyar ngelah. Ini lagi ngidih pasih ke Gianyar. Duh, bah, lemu-lemu lengeh né. Enggak. Eh, Gianyar pun lebih ngelah pasih, nyén dadi ngakuin, cang ngakuin. Aja. Udah di ngaku-ngakuin gitu. Asu a bu dadi. Nah, sing kéngkén biar cang orang ci sing ngelah pasih sing masalah. Man? Cang ngelah penyanding. Apa? Pasih siapa misi? Yéh. Pasih, pasih sih. Yéh. Di Bangli ngelah masih sumber air yang namanya Danau Batur. Danau tu patuh tekén pasih sangkal ada nak orang Segara Danu. Cang di Bangli ngelah ané madan Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO. Cang ngelah. Cai jadua ngelah danu. Wuh. Awak ngelah. Ija Negara ngelah danu. Ngelah tahun 2025 awak ngelah danu. Danu apa? Danu Berata. Eh, Tabanan tu ngelah. Nah, Tabanan bu ke Berata awak, Bang. Wong patuh cara yo ngaku. Kang gua menyamuk lu, ja. Ci ngelah. Yo sing ngelah. Ngelah. Apa? Danau Tempe. Danau Tempe tu sing danau. Hah? Tu anu. Apa anu? Gitu. Tas kecil yang dibawa bapak-bapak. Apa? Kompek. Ci. Singkir. Jorok, jorok. Jorok nak cerik-cerik liu mabalik. Aja ané tinggalin nak né diap tu. Bo pedampiak tu arek-arek. Oh. Tu pedot durin arek-arek, ada né kelih-kelihé bedik bajang-bajang. Kén. Né tu bajang-bajang ada. Bajang. Ni né masinglet, né madoplang. Tu né kipok-kipok tu. Oh, tu bajang. Sing bajang tu. Sing tu ibu né di depan tu. Oh, kada nak bajang no. Aduh. Tapi madaging behel nih ke, Bu? Nggih. Wih, aja kondén makurnan, Bu, kekurnanin jani. Bé kekurnanin kajuang gitu nih. Oh, Bu, kajuang. Adi gitu. Mémén awak mabesan mani yén ngalih jodoh alih né makawat koné. Adi gitu. Aja pemuda-pemudi né alih. Nah, benjep kondén mani ngalih yo makenyema. Ngorain lu filosofi orang berkawat tuh, cewek berkawat tuh bagus. Kéngkén. Gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tuh kan mara kena, Ci. Man? Ya, Adi? Ya prinsip cangé, lén. Éngkén. Yén cang ngalih calon kurenan, oh, cang sing ngalih ané giginé makawat. Adi sih? Ribet. Ribet né? Tumpek landep lebih nggih banten. Adi lebih, adi. Dah cingakin giginé apa misi besi kan? Hah? Tumpek landep potongan besi. Makanya ibu, tumpek landep jangan sasat gantung-gantungan giginé. Wah, meludih yo. Mendem. Oh, né kita tinggalin tuh bajang-bajang, aduh, makawat sing ada. Sing ada. Eh, yén bes misi makenyem tuh, bes ribet, Ci. Adi? Mumpung bajang-bajang tuh negak gitu, uli cara negak tulih. Oh, aduh tuh. Aduh. Contoh? Contoh, yén ada nak cewek negak kéné, tuh adané cewek properti. Adi gitu. Pintar menjaga propertinya. Oh, properti yén kéné. Ah. Oh, yén mabuka bedik. Oh, né, né cara mbok né contoh. Ah, cara mbok. Duh, benain, Mbok, duh, benain. Bagus, bagus, bagus. Luung, duh, duh, bau, duh, bau, duh, bau, duh, bau. Nyana yé ubah bahaya, buen. Yén kéné mbok cara busan tuh nuunang batis, Bin. Oh? Misi gejer-gejer. Oh? Tuh cewek relatif. Apa tuh? Rela untuk diintip. Wih. Oh, gitu. Oh, gitu. Nang bin mbok tiang rela ngintip uli dini. Begitu? Iya, nak, aduh, nak, tuh lanto. Tuh, né kéné. Oh. Oh, cara Banjar cang jumah. Ada negak kéné, gebler, gebler, kéné, gebler, gebler, gebler. Tuh adané cewek nasionalisme. Adi gitu? Magending biasané. Kéngkén. Di sini tempat Selamat lahir beta. Oh, nasionalis to. Nasionalis. Yén dadong awak misi kéto kereng sing iu magending. Man? Kéné. Kéto. Adi kéto. Suud ngencang. Sing ngaé-ngaé. Eh. Né mumpung ada petunjuk né. Kuku nyén kelés né. Pasti kuku jangiré mara. Wih, bos keras soal misi gaya Agung Tut rai busa. Beli nyén ngelah kukuné, nyén ngelah, nyén ngelah, nyén ngelah. Oh, Yayu, Yayu, Yayu. Mana namanya Ayu? Yayu. Yayu apané luh apa muani Yayu? Né uliang kukuné uliang. Yayu sini, Yayu. Ini. Oh. Da baang, da baang, eh. Eh, sini, sini. Petunjuk to, petunjuk. Eh, sini lewat sini, lewat. Ini ké ting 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 ting. Iya. Nah, hilang kuku sing kéngkén. Biarkan kuku itu hilang, tapi cintaku padamu tidak akan pernah hilang. Wah, sok-sok gombal. Naik, oren ayo main, naik. Hah? Yayu, naik. Yayu naik sini. Naik, naik yuk. Ayo naik. Lamun suba nak sok-sok gombal kéné mau kita ngelawan ban. Hah? Awak kadé sing bisa nang ngerayu biar uli negara, Bang. Nyén ngelah né silih malu nah. Nah, nak keduri ké nyana omong abuen. Terus lampar di kursi nah. Acting, acting. Apa busa, apa busa kora? Biarkan kuku itu hilang, tapi cintaku padamu takkan pernah hilang. Mulih, mulih ke Bangli, mulih. Oh, kan? Aduh, dalang dini no. Ajan, né mengkeb dini. Adi cara ngung ditu ngoyong. Ayu, tidak hanya dia yang bisa bergombalisasi. Aku juga bisa. Ayu pakai baju apa sekarang? Pink kan? Pink. Macan cikurap. Baju apa? Putih. Baju putih. Ternyata benar, yuk. Cinta itu membutakan mata hatiku. Awak kan bisa. Ayu, ini Wi punya, pegang ya mic-nya ya. Nah. Eh, Ayu udah nikah? Belum. Oh, pantas gitu megang mic-nya. Jadi? Kalau orang belum nikah, bajang tuh biasa gitu megang mic. Begitu? Nu jijian ya. Nah, yén ba nikah pasti kéné megang mic. Né, yén ba bajang Ayu kalau di sini megang mic-nya ngontal dia nanti. Agak naik dikit ya. Ya. Wih. Langsung serasa di surga yo. Ayo coba sini. Apa kata dia tadi? Bajunya merah. Iya. Pink. Pink. Iya. Iya. Dia, cinta itu membutakan mata hatiku gitu ya. Iya. Rayuan bejaman pis bolong empet tuh. Wani buin bolongin. Né bang rayuan dong namanya. Nah, coba. Ayo. Jin aké musik ilustrasi ci mapiri-pirian ci mariponal ngomong jin ci cang sing. Nak sesabuan. Jin pang romantis, pang romantis. Waduh. Musik 17-an. Apa pedang situ? Nah, nak itu. Biarkan, tapi musik itu menandakan bahwa aku sangat semangat untuk mencintaimu. Yuk, lihatlah ke atas. Cang nak ngorin Yayu, sing ngorin ci. Kada nak konyangah. Yuk, lihatlah ke atas. Kalau mendung setiap berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Cakep. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itu adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Nén, kadén iya kan bisa kan. Nah, lawan. Nah, masaing ini nah. Lah. Ayo, ayo nah. Nah. Ayo, lihatlah ke bawah. Lihat, aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Kenapa? Pegat. Tuh ngerayu apa curhat tuh? Tuh rayuan pis bolong empat kalau sing bolong. Dia ke atas, dia ke bawah, aku lain sekarang. Yuk, diam di sini yuk. Lihatlah ke tengah-tengah. Ya. Coba Ayu dengan sekejap ikuti tanganku. Coba buka, aku mendapatkan sesuatu untuk. Sange yuk, sange. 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 Oh, sarange, sarange. Salah, salah. Apa gue nawan? Yén ci gitu. Beblek awak man. Nah, lawan, lawan, lawan. Nah, kelawan. Apa gue? Sini yuk. Bang, uli Bangli. Yuk, hati-hati itu bekas pasien RSJ. Ya nggak apa-apa, aku dibilang orang gila itu tidak apa-apa. Adi itu? Karena aku gila karena dia. Yuk. Ijo. Adi itu. Ci mau ganggu ke, Ci? Kadén nak ngajakin. Né lén. Yuk. Ketika angin itu setia bertiup dengan kencang, jangan pernah larang daun-daun kering berguguran. Tapi kalau senyum setia di hatiku, jangan pernah larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Terlalu panjang, Ayu pun ndak ngerti. Yang simpel saja. Engkén? Ayu tahu nggak persamaan kamu sama nasi? Enggak. Nggak tahu? Sama-sama bikin kenyang. Kurang ci. Dija ci ngomong né. Tajen nih ban ci né. Suba melajah iban sing melajah ningehang. Men? Sama-sama bikin kenyang, konteksnya bahasa Indonesia. Begitu? Nasi bikin kenyang perut, Hah? Ayu bikin kenyang anak-anak kita nanti. Oh. Ya, wah, ya, wah, ya, wah, ya. Emang né beseken Ayu nyak jak ci? Iya. Pang nyak buin, pang maciri nyak. Oh lah. Tenang. Engkén? Awak ada sesuatu untuk Ayu, awak nak sing macam-macam. Dija busan cegcegé? So, kamu tangan. Adi empedé, adi. Awak nak kal nyemak sesuatu. Wih, sombong cing abo hadiah main deh. Abo bom no. Mula gitu ya. Iya. Ba tawanga cewek di Negara, di Tabanan, apalagi di lain nak jegég-jegég. Hah? Nak yo mabesen busan. Engkén? Eh, aliang cang jodoh nah. Nah. Yo, jodoh aja. Jodoh aja. Itu jodoh. Nah, sing engkén, tapi mumpung ya ke belakang, cang malu-malunan ini. Tuh nak gitu nak. Sing engkén kan nak kompetisi adané nyén kanggo anget tuh ya man. Sing gitu raga. Tapi cang ngerayu I Ayu tuh dengan sebuah lagu. Sini yuk, sini yuk. Eh, Lar. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa, geloranya hati ini inginkan dirimu. Kau pergi tinggalkan ku, tak pernahkah Ayu sadari akulah yang Ayu sakiti. Ayu pergi dengan emplek ayam tumbuh banyak gigi. Oh Tuhan, ku cinta dia, sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan. Oke. Ayu, lanjutkan perjuanganku untuknya. Cil. Bahagiakan Ayu. Nah. Kau sayangi Ayu seperti ku menyayangi. Dan Ayu milikku malam ini. Kan memeluknya sampai pagi. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu aku di sini. Ci lagi Donald, ci masih Lar. Ci hujan itu. Bang. Pergilah Yayu, kejar itu emplega. Jelék san duman cang. Aku sudah ada yang baru. Tentunya lebih gemoy dari Ayu. Mau terima, mau. Aku rela berpisah demi untuk emplega. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba. Ya, kenapa? Dengan bodi gemoynya. Iya. Sandal sanglir menghiasi kakinya. Dan percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang. Melas pas umah. Adi melas pas umah. Siapa sih nawang ci? Ku akan pulang melepas semua. Hawa nak di radio lah gitu dingo. Inggih. Melas pas umah gitu. Adi bisa? Macet sinyal. Begitu? Ku akan pulang. Melas pas umah gitu. Mbok, siapa namanya? Ya ngalih, ngalih ané lebih gemoy. Iya, karena dari ketawanya aja seksi. Seksi again. Dia tahu nak ketawa apa nak asma deh. Sing tuh mau bangkes sing. Sing. Ini terus gaya ketawa ke bagus. Again. Terus cotot awak. Siapa namanya, Mbak? Nia. Nya. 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 Ci kuping, ci bongol. Mana? Cang aja nuling dini dingeh. Nya. Siapa namanya? Niang. Niang. Aku Niang. Tuh nami si kepanjangan nih. Apa? Niang. Niang. Ratu Niang Lingsir. Nia namanya. Nia, kenalin, aku Aa. Eh, sombong aja, Cio. Enggak. Adan Cio Ponal. Eh, kalau sama Nia itu Aa. Adi, adi, Aa. Panggilan sayang biar pendek. Kalau aku manggil dia Ii. Halo Ii, kenalin itu Aa. Adi jelék san duman cangé, Di. Itu timpal. Jadunu. Man. Ang uu. Sing dadi. Adi. Karena Aa dan Ii nanti harus uu, uu. Adi uu. Karena biar dapat oe, oe. Bang. Ya, Nia, ya. Yén ba ngelah oe, oe, hah? Sing nyidang urusan ngebading ba. Engkén. Uu, aa, uu, aa. Nia, makasih ya udah menerima aku dengan lapang dada ya. Besok dengan lapang poli ya. Biar lebih luas. Onén karuan ci terima jak Nia. Ye! Terima. Bagus. Eh, stop, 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 stop. Awas, stop, stop, nah, stop, stop. Di situ tuh yang tuh. Ces. Oh. Bin, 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 maju, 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 maju. Saya maju. Kamu mundur, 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 mundur. Ini sing nawang arah aja. Mundur, mundur, mundur. Adi kembar ci jak Inemle dia. Oh, adi kembar ci jak Inemle dah. Masa orang kembar aja, yo. Oh, kéné, kéné. Oh, iya, nak mengakui dirinya cang kéné gitu. Oh, gitu. Memble ada, no? Yo, ada memble aja. Mone ganteng, ih. Adi bisa memble ada. Beler-beler, ah. Adi tadi nang gitu. Bu, ayo, né malu uling tuni cang ngerayu susah payah. Ayu udah punya pacar? Silakan dah, aku emosi. Ayu udah punya, hah? Belum. Seken? Di yes sih. Iya, Ayu kan koné ngelah tunangan. Oh. Artinya nu ada kesempatan besar buat cang. Tuh, ingetang. Apa? Iban cine. Engkén. Tuh. Ih. Sing. Ci ketara-ketara, ci dini sing adi gitu. Mana aja. Tapi itu semua cuma acting ya. Seken koné ngelah tunangan? Oh, koné ngelah, Nal? Nah, silakan awak buka dong emosi. Ci patah hati adané yén gitu tuh. Patah hati awak. Masa awak bo berjuang, begitu menggending ban. Menggending apa? Berjuang, menggending apa ci nake? Sabar, diam, jalanin karma niki. Polih pengganti. Yén ada susu beruang nih. Sing kéto gendingné, Lengeh. Men? Rikala nu berjuang. Ada genah sing demen. Rikala nu berjuang. Ada nak sing demen. Rikala nu berjuang. Ada. Terus kéto ké gending sih. Nak tuh monto apal. Nawang. Sing nak. Kenapa, Ci? Kenapa, Ci, sedih gitu, nah, mare. Kamu itu terlalu dekat sama aku. Oh, Ci demen, nih. Sing. Mana, Jen? Bocah ngeling. Sing, mati sawah aja. Sakit. Bes paha, aduh, aduh, Iban. Gare busa awak joen. Sakit. Aja. Mau foto ide. Awakné ge MC ajak pang patuh merah baju ya. Sing kéto. Manis aja kenyem. Terima kasih, Ayu, ya. Ya, ya, ya. Oh, terima kasih, atas waktunya, kéto, nak, ya. Kalau ini ada acting. Untuk Ayu. Ternyata luar biasa. Luar biasa. Keberanian para STT di sini sangat luar biasa. Da ja uli maju ke panggung. Men. Uli tongos negak kan bo hebat. Hebat, nih? Wih, konyang mapunduh dini negak. Oke, tuh. Anak-anak mapunduh di depan. Oh. Ah, yén truna-truna mapunduh dini. Benar. Bajang-bajang mapunduh dini. Begitu? Ah, yén ibu-ibu mapunduh di belakang. Aja. Ah, niang-niang mapunduh ditu, niang-niang. Ngomplek, niang-niang. Ngomplek. Halo, niang. Kenapa kéto? Kenapa? Pangaluan ngorta. Adi. Adi. Yén anak-anak apa ortané? Apa? Tanggal kuda mulai masuk. Oh. Dugané nyén juara satu. Oh. Ortan anak-anak. Anak-anak. Yén truna-truna, Engkén. Lén ortané. Engkén dong. Dija ada tajen. Ais. Dija ada cekian. Truna. Truna. Yén bajang-bajang lén. Nyén. Nyén tunangané jani. Oh. Nyén mitrané. Tadi mitro, mitro itu timpal artinya. Oh, gitu. Kadén nak mitro-mitroné lah. Tuh, bajang-bajang. Benar. Yén ibu-ibu lén. Men ibu-ibu? Aji kuda meli kamen ATBM grade A. Apa tuh? Kamen ATBM. Oh, né jani tuh. Benar. Oh, patuh. Jak émén cangé nganggo masih kamen apa dan ATM tuh? ATBM. ATM. Kamen yo mula kamen mémén yo lén ATM yo. ATM bersama. Kéto yén ibu-ibu. Ibu-ibu. Iya, Ji kuda meli es poci. Apa? Es poci. Es poci. Tas moji. Téh poci. Tuh ibu-ibu. Ah. Yén niang-niang lén ortané. Engkén. Nyén dogén nyamané nu idup. Tuh ané umur 80 sampai 70. Begitu? Ané umur 70 sampai 80. Ané umur 90 sampai 100. Hah? Lén ortané. Engkén. Bengong kena jak dua. Ada nang 30 menit bengong. Begitu? Metakon cepok. Engkén. Ci nyén. Lamun ané umur 100 ke atas, Hah? Sing nyida buin ngomong. Adi ya? Oh, kéné, sem, meseksek di daksina linggih. Meseksek di daksina linggih. Nak pusing nu. Nu ké antia yo ngomong. Nah, ya kéné di daksina linggih. Budén ngomong sing nyida. Lah, peluha. Wé, peluha. Aja. Wih, keren dekorasiné dini, mara cang paham. Ih, itu macem-macem. Nyé kadéné dini Banjar Jelaé. Inggih. Banjar Jelaé jala 50 bagi dua. Maksudnya? Jelaé. Selaé. Sing, tapi cang kagum jak dekorasiné hebat seni sajan. Ceh. Dekorasi keren, ces. Dubul lawan. STT. Tapi cang anéh tepuk cang besik. Apa? Uling pidan nepuk kecap punyan bunut mabunga mitir. Bah, né sing Ini punyan mitiré dini. Né sing nawang. Engkén. Kan ada gending, ah. Engkén. Bunut mitir, bunut mitir. Bang, le, bang, le, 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 icu panganten. Apa tuh gending apa tuh? Né Bu Arden beda dari yang lain. Itulah motif apa, inovasi-inovasi yang dikeluarkan oleh STT Dharma Eka Karma. Oh. Karena prinsip STT Dharma Eka Karma itu adalah apa? Apa? Satu, kebaikannya mereka akan melahirkan sebuah karma-karma yang luar biasa ke depannya bagi generasi-generasi muda yang ada di Jelaé. Benar saja. Cuma mani ini gemitir kan? Hah? Mani generasi muda pasti yang mengikuti. Apa? Mengganti buin bungan. Apa? Bisa ATM ditu BRI, BP. Itu bunga tipis ada. Bunga bang. Aja cengengai. Nah, mula harus gitu, harus lebih meningkat. Meningkat. Tapi seken mula cang demen ngigel mai. Oke. Seken-seken demen. Apa nggak ada demen? Ih, ci sing nawang. Apa? Di alun-alun Kota Bangli. Hah? Ada acara besar ya nih. Oh, nawang, nawang. Kutang cang acarane tuh. Cang lebih tidak memilih hadir di alun-alun Kota Bangli, tapi lebih memilih hadir di tengah-tengah masyarakat Jelai. Wih, coba tawang, ci. Baca dah. Hah? Baca. Saya ampunang tepuk tangan. Ada ya? Karena di Bangli tiang sing ada ngundang. Sangkal mai. Apa alih itu ada undang? Ci dek itu ada sombong. Eh, ditu, ditu. Nah, ini belok kiri. Apa? Eh, Pak, Pak Apuro nah. Siapa tuh? Tuh ada catatan. Apa ada catatan? Drap. Eh, kewah. Benar, Bu. Eh, kewah ngomong kene, lemo kene no, Ci. Aja. Eh, lemo sing bisa ngudiang nih sebenarnya. Mula. Eh, kene ngelek-ngelekin adi no, Ci. Ajak cang melali ke PKB. Oh. Wih, kene jadi PKB gitu ya. Ici yang nawang berita joh kauh di Negara. Ah, makane, ini wanci ngelekin adi kan cara. Awak liu kene sing ngirim kesenian, liu sing ngirim ya. Masa? Iya. Boleh ganjur. Boleh ganjur? Sing ngirim. Sing ngirim? Eh, Negara sing ngirim? Ngirim. Aduh. Eh, cing. Barong, barong. Barong. Ci tanggal kuda, Man? Cang tanggal 3. Tanggal 3. Oh. Hari pertama. Hari pertama. Bangli hari kedua. Hari kedua. Hari kedua tanggal 4, cang, Man. Oh, cang, Man, mau balik nih. Apa adane tuh, nih misi kene tuh? Oh, pajang nih. Pajang nih belum siap tuh. Belum siap tuh. Oh, cai suud apa, Man? Cang suud apa dah nah? Apa si Karangasem? Cang suud Klungkung. Ci suud Karangasem, ci. Karangasem adane. Oh, ci suud Karangasem, Man. Oh. Cang suud Klungkung, Man. Ci suud Klungkung. Oh, ci suud apa, Man? Suud PKB. Eh, Tabanan nak toleh Tabanan. Eh, sa, sa. Eh, sing kemapa? Sing kemapa, Iban? Nyen ngemang kulu tuh, ketemu. Memble cetak. Makanya kulo ketakonin sing kemapa. Ada sing memble takonin sih. Salah. Makanya dudini ngwalein apa kura Tabanan ngirim? Ngirim barong Tabanan, barong Tabanane nges bersih, tepuk tangan untuk Tabanan. Tabanan. Cang, cang kadang cang Tabanan prediksi cang menek. Oh. Ci apa tawang ci? Menek kijo. Menek menjadi juara apa tawang ci? Menye juara. Juara, eh. Juara satu. Juara satu Barong. Klungkung. Klungkung, juara dua. Badung. Badung. Juara tiga. Gianyar. Gianyar. Meni jula ku Denpasar jak Bangli. Eh, masa uli pida oraen. Lamun lomba sing maan juara, do ke ngirim sepalana. Kan patuh sing maan juara. Ah. Jembrano ora sing ngirim barong, monto bu jelas-jelas umum aja Pak Guru Bernur. Ba Guru Bernur. Gubernur. Eh, gubernur tuh catur guru, coy. Ada ya? Oh, Guru Wisesa. Oh, tuh Guru Wisesa sing Guru Bernur. Tuh, bukan gubernur salah satunya. Bu umuma tuh kunto di hari kedua maan Jembrano. Di Jado. Ye, sekarang empat kabupaten yang tampil. Ajaknya yang ngomong. Ajak kene Pak Wakil Presiden. Nyen. Pak Gibran. Inggih, apa? Sekarang ada empat kabupaten, Pak, yang tampil gitu. Pertama Bangli, kedua Buleleng, Jembrano gitu. Tuh peleng orang. Hah? Oh, beli tuh. Peleng orang. Kadén nak kirim. Nah, mani tahun depan ngirim awak. Apa? Lomba barong ngirim, lomba beleganjur ngirim. Lewat voice note. Nah, masih sing maan juara. Cai, cai kedé. Beleganjur ngirim. Nye juara. Hah? Beleganjur. Pertama. Pertama. Badung. Badung. Kedua. Tabanan. Tepuk tangan untuk Tabanan. Ketiga. Bangli. Kijo. Eh, onya, onya ngai lo nen lomba. Cuma juara. Eh, awak tempo du milu. Kan sing apa? Oh, Jembrano sing juara. Oh, nak iyo sing ngirim. Denpasar sing juara. Oh, ngirim. Tapi sombong ya. Mana yang ngewalek? Biarpun raga sing juara. Sik, sik, sik. Sik, sik. Konde mulai DJ di bu kongfoy di tu. Nyén ngemang kulu ketemik ah. Hah? Hah? Adi kuluké, nyén mang kuluké mix anda. Sa, sa. Oh, adi dini memang dia. Ini memunyi to, ah. Oh. Sa. Sing cang memunyi to. Adi dua sih munyi gitu dia. Heeh. Coba, sek, sek. Sek. Terus gitu. Mani, ban pang maan juara to begitu di PKB. Engkén? Hai, hai, hai. Maan bu juara satu ngongkong. Anjay. Bah, ya aji ngewalek ya. Cang sing kéngkén dia sing maan juara. Bener. Si kan gitu masih. Bener. Yang penting ikut berpartisipasi. Bener. Karena juara itu hanyalah bonus. Bonus. Tapi keberanian untuk memunculkan yang namanya ciri khas daerah dan berani memunculkan yang namanya seni dan budaya itu yang sangat luar biasa. Biasa. Mula bener to. Iban memunculkan suatu apa inovasi, begitu partisipasi bener. Man? Tapi do kéné masih caran. Masih. Karena jani nu liu tepuk awak di media sosial. Hah? To bu merebat, ajak timpal, ajak nyama, ajak peturu kabupaten yang ada di Bali. Apa kadi rebata? Nak yo mula lomba ada kalah, ada menang. Benar. Oh. Yén lomba ada ngirim, ada sing, do perdebatkan. Ingat apa tetujon raga ngirim apa partisipasi kemo? Apa? Lomba-lomba to apa tujuan? Apa tujuan? Ngajegang seni lan budaya Bali. To ané inti, yén lomba mula ada kalah menang biasa. Do kadi raga mejaljal di sosmed. Nah. Apa buin cara iban misi ngwalekin awak? Curiga awak. Ada curiga? Men iban ada apa-apanya ajak awak. Mani di ngirim barong awak klien batis barong awak besik. Kan keseleo yo. Ke cang. Dia ci nyindir to. Iya nyindir. Iya cai. Ada nyindir. Cai mau balé barong Denpasar. Eh. Oh, ada kan ada. Cenget, cenget, set, set. Nah, nih nyindir halus sing mabuk. Tapi nak mula bener cara munyin ci. Diastun ci uli Negara, ci uli Denpasar, cang uli Bangli. Ci ngelah kelebihan, ci ngelah kelebihan, cang ngelah kekurangan. Benar. Cang ngelah kekurangan, ci ngelah kelebihan jak dua. Tapi jangan kita menyombongkan kelebihan kabupaten kita masing-masing. Benar. Ingat, di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Mari kita saling rangkul, pang ajeg nyama Bali. Oh. Cara lagu kéné. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang apang jan. Melaha nyelepang. Iraga menyama cara ngulatin tiban pang sing saut. Melaha nyelepang. Nyelepang to melaha apa? Apa? Munyiné dingeh to raga melaha nyelepang, artin introspeksi kembali. Beneh apa sing? Saja. Mesuang to kéngkén? Kéngkén? Mesuang munyi dong awak-ngawagin. Nah, karena jani ulian munyi masih raga liu maan musuh. Benar. Ulian munyi liu maan timpal. Aja. Itu. Wasita nimitanta matemu mitra, wasita nimitanta matemu duka, wasita nimitanta matemu pati. Apa to? Ulian munyi iraga liu ngelah timpal, ulian munyi iraga bisa ngelah musuh, ulian munyi iraga bisa ngemasin mati. Sangkal, jagalah mulutmu karena mulutmu adalah harimaumu. Nah, cara STT dini punya kompak. Satu suara pemilihan pengurus baru itu satu suara melewati kebijakan-kebijakan juga. Benar. Tuh nih patut ditiru. Sajan. Bén sik kompak dini. Dan selain itu menyelenggarakan yang namanya panggung ini melibatkan anak-anak di sini. Benar. Oh, potensi SDM di sini. Oh, ini maro kalau kuang semangat nih yang di Negara maro semangat 45 STT. Sekan? Sekan. Semangat 45. Semangat jak makejang. Sing, yén sing jak 44 jak lelima nih semangat gitu. Sisan sing. Ci jangan. Ini maro bagus ini. Makanya di hari ke-44 tahun, hari jadi yang ke-44, 44. Di hari jadi yang ke-44 tahun. Benar. Doa kami dari BBQ, semoga STT Dharma Eka Karma itu semakin jaya, semakin melahirkan generasi-generasi muda yang berpotensi, dan juga ke depannya selalu rukun, raket, rumaket, menyama. Cara gendingané nih. Kéngkén to? Sing kena ben ngorahang apa. Hidup di zaman Kali Yuga. Buta kala ngrangsuk ring angga sarira. Solah manusané setata ngulurin indria. Sing taén takut karma pala. Pipis dadi ukuran manyama braya. Tutur anak tua suba sing kanggo. Marasa kén bisa, ngadénang bisa, laba pura dadi prekara. Saja. Yo. Kénkénang lakar ngajegang gumi Bali. Duh kadi kéto. Nu madasar ban keneh iri ati. Oh. Yadnya suci katur ring Betara sami, suaran kulkulé maklentung. Cihna karya agung. Jani nglaksanayang. Semeton sami ngiring malalung. Hush, adi malalung né? Yé, malalung nak ada artiné. Engkén? Semeton sami melah lan luung. Ada nak malalung kéngkén. Ada bén besik. Apa? Banjar Jelaé né paling luung. Oke, gitu. Nah, jani raga terakhir jah mengucapkan doa lewat lagu. Lagu apa? Aduh, lagu pang keren bedik jani zaman-zaman DJ. Oke, yang tahu lagunya ikut bernyanyi pada malam hari ini. Musik ini nih, musik ini. Musik. Tuh, Len.